Ñandéicha jaiko che yvotymi. Pévare ja'éke mamo aimehápe ñandéntema ha roñoirũrami. Ajépa igusto la ñañontendérõ pe amor verdadero ñande jareko. Ko'ẽramo ára péicha jaikovérõ ñamopeteĩnte ñane korasõ. Jepe ko oĩ heta ñañasẽva hi'ã ichupekuéra ñande separa. Péro nde ha che jajaprometéma oñondivemi jaikove hag̃ua. Avy'a ko che péicha jaikovére ko'ẽrõ jykére ñane kunu'ũ. Ha upévare che péicha jaha'éma igustovaite ñane mborayhu. Cien por cien sincero hayhu, eroviamína querida. Ndéve añoite ko mi vida, ha'e la rohayhuha. Cien por cien sincero hayhu, ha'e ha ha'e jeýta. Eroviamína querida. Cien por cien sincero hayhu. Che rayhumína ndave, ko che rohayhumiháicha. Ku añeteramoguáicha jaiko hag̃ua oñondive. Ha'éne ko'ẽ che purahéi he'iháicha. Egueroviami hag̃uánte. Cien por cien sincero rohayhu. Nderesaráipa che mborayhúgui nembovy'ákue ymave. Upe aiko tiémpope che ndajúri ndaipóri ótro ere va'ekue. Nderesaráipa ku che rógagui ku nde rógare ajopy jave. Rohetũguévo ojoa ári ndapysaite romoñe'ẽ. ymaguare. Nde resaraipa ku che pomígui nde japichymiva pyhare. Che pomyañáva che pokovígui anírõ upéicha chéve. Che nde rehénte che mandu'águi reimérõguáicha romoñe'ẽ. Ha ndoje'óicha che reságui iporãitéva akãrangue. Ojeravávaicha che akãme ijuketéva pende guata. Ñongatupýpe che korasõme oñeñotỹva ñande vy'a. Che chica la iporãvéva, sinceramente ha'éta. Che suertekue ningo péva ni narojaséi voi. Ndarokyhyjéi voi tou oúva modelo. La che permiti mba'érõ Miss Universo oikóne chugui. Ndaijaty kuñataĩ de norte, sur, de este y oeste. La iporãvéva umi apytépe che chica mante va'erã. Hesente oñema'ẽmba ko'águi upévo ha móvio. 100% aime seguro che chica iporãveha. Che orgullosoiterei ipahápe che chukoséma, che rehe ja oje'éma che kurundu tuicha. Ani peñekebranta, ndarekóivo che la culpa. Ko'ág̃a ñapentúma che chica iporãveha. Rohesaypy guive nde resa chembotavy, che niko roikuaa'ỹre peichaite aju rohayhu, ahechárõ repukavy che korasõ reñotỹ. Amor a primera vista mamópa aju ajuhu. Ndaikuaái chéve ojehúva aimeségui nendive, ha'ete reguerekóva che korasõ pehẽngue, amo che arekóva ne mba'erã memete. Para todo el Muy, pero muy buenas tardes, gente linda de la 95.7 para vos y este hermoso programa que es A lo Paraguay. ¿eh? Vamos a estar de 18 a 21 horas con las mejores polcas paraguayas. Y gusto la polca. ¿eh? Quien les habla es Cristian, un amigo de todos ustedes. Estamos ubicados en la República Argentina, en una hermosa ciudad que es Ciudad de La Plata, en una hermosa localidad que es Melchor Romero. Ahí se encuentra la 95.7 para todo el mundo, ¿eh? Y estamos escuchando este hermoso tema de Kiko García. Y ahí estamos, ¿eh? Escuchando Che Caramelito con Lucio Santa Cruz y su conjunto carapegüeño. Che caramelito pendero genueva confite dulzura nero comparar. Umi pastelito asyvéva ne rembevoty amoyo ya. Nema erory encanto rekóva ne'írã voíntema move ahecha. Ha nde pukavy katu aheróva mielito bizcocho che quebrantaha. Yvymi voi ko che ndadudái che gusta de más ko che yvoty. De sencilla mi tierna princesita nendive aime ochaguarasyry. Ndatopái voínte nde rehe ivaíva nde juky ne humilde ne buena rasa. Upévare che péicha rombojera che caramelito che rekovesa. Bueno, a ver quiénes son los que están ahí conectados, ¿eh? Ahí tenemos a Dacete Rodríguez de Sousa, ¿eh? Un saludo grande para él y para esa hermosa familia ahí de Brasil, ¿eh? De San Pablo. Un saludo para mi sobrina también ahí que se encuentra en San Pablo, ¿sí? También tenemos... A ver quién tenemos también. Tenemos desde Brasil también, ¿eh? A Jaime Feder. Dice buenas tardes desde el gran Paulista San Pablo, Brasil también. Ahí está San Pablo presente, ¿eh? Ahí a full está conectado. Ignacio Díaz Benítez dice, hola, buenas tardes radio, estoy disfrutando de nuestra polca paraguaya, dice, ¿eh? Desde Pampa, desde La Pampa, ¿eh? Ahí está, con el Arego Javier Cuevas, ahí está, ¿eh? Un saludo grande también para Arego Javier Cuevas, ¿eh? También. Así que un saludo grande para toda esa gente linda ahí de La Pampa, ¿eh? También tenemos a María Olmedo, dice, hola, buenas tardes, mi lindo tu programa, dice, saludos desde Reducto San Lorenzo, Paraguay, ¿eh? Un saludo grande para toda esa gente linda de San Lorenzo, Paraguay, ¿eh? Porã lugar. Y ahí estamos escuchando de fondo este hermoso tema, ¿eh? Cantado por Godoy Garcete. Che kambare sahue. Iporã tema, ¿eh? Bueno, tenemos a Miguel Jiménez desde Brasil también, ¿eh? A full está la gente linda ahí en Brasil, ¿eh? Buenas noches me ponen, sí. También tenemos a Lucinda Pereira, dice, hola, ¿qué tal, amigo? Hola, Lucinda, ahí presente, ¿eh? El sábado pasado justo estuvo ahí en el final del programa, sí. Así que bueno, hoy está ahí una de las primeras, ¿eh? Saludo grande para vos, Lucinda Mereles. También tenemos a Adolfo Caballero, ¿eh? Adolfo Caballero dice, buenas tardes, excelente tu programa, saludos desde Bahía Blanca, el formoseño, ¿eh? Ahí está, de todos lados del mundo, ¿eh? Se conecta la gente, los saluda. Así que muchísimas gracias, gente linda, por estar ahí enganchado en lo que es A lo Paraguay, por la 95.7. Pedro Merele dice, buenas tardes, mi cuate, dice, saludos desde Clorinda, hermoso tu programa. Puede ser Cura Gire, el globo de Catalino Gil, ¿cómo no será? Ahí vamos a estar preparando ese hermoso tema. Bendiciones y feliz fin de semana, me pone Pedro Mereles, ¿eh? Ahí está, ¿eh? Bueno, seguimos escuchando. Eremína chéve yvoty che jára, michĩ michĩmi nde rohetũva'ekue. Che nasẽmivéiva nde rehechahói, ñembo'e pochýpe apyta hasy. Eme'ẽna chéve ipoty kurúva, embosetéva umi nde rembe. Che pyty mba'érõ ág̃a upechahápe, toikóva toiko ne ndive guive. Y hoy vamos a salir con este hermoso tema cantado por el dúo Pérez Peralta, ¿eh? Checo siempre rohayhu. Checo siempre rohayhu, ajepevérõ che cambia. Otro itépe reme'ẽgui chehegui ne mborayhu. Che añomíma jajuhu ndavy'áigui ha'e péicha. Oiko arã ja oikóma chéko siempre rohayhu. Chéko siempre rohayhu, ha'éva'erã todo el tiempo. Che jopýgui sentimiento aheka ne mborayhu. Aipotánte che rendu, que sea por un momento. Tokuera ko che quebranto, oikóva che mbosufri. Sapy'ánte ko ikatu upe rehayhu porã, ojuhu ohayhuvéva ipyahúva kunu'ũ, opyta ne mborayhu cheichaite opytaháicha. Ha ere che ha'eháicha. Bueno, vamos a salir para Pedro Mereles, con este hermoso tema así de Canalino Gil. Kuarahy reike. Peteĩ jey ajesasaño kuarahy oikévo, aikuaa upévo péva pe momento itristeveha, che akãme opa ahechara'úva ha'e upévo, pende reikehávo oiméva opyta upe che kamba. Ipohýi ra'e kuarahy reike ñande rekoviárõ, che ñomi ajesávo pytũmby jave hi'áva rei, he'íva voi ymave guare pe iñirũ ohóva, péva ha la hora ha'e ohayhúva hi'ã ohechami. Y ahí estamos, ¿eh? Con este hermoso tema para Isabelino Romero, ¿eh? Que quería escuchar algo de Mario Alfonso. Saludos desde San Isidro, dice. Qué buenas tardes, compa, ¿eh? Muy buena tu transmisión. Quería escuchar Mario Alfonso. Así que para vos sale así este hermoso tema. Che korasõ jára nderehe ha'éva Kuñataĩmi resa'ỹipaje Ára pyharépe che romoñe'ẽva Ahayhurasagui pende rekove Hasyete kavillape ajeruréva Tanderesape cada pyhare A las tres Maríape añembo'éva Che rayhu hag̃ua amano meve. Nde rekoviarã ko ja ndaiporivéima Ni añasaingópe amo yvate La nde rehe'ỹ ko ja ndaikatuvéima Iñipytũmbáma upe che rape Ajépa iñaña chendive el destino Nde potekuru omopirupa Aikóma hag̃ua che en desatino Che resaymi mante amokã. La ndacherayhúirõ che korasõ jára Tove seguíntema che rape Si la alegría chehegui japáma Tahatámano mombyry asete Como despedida ndéve ahejáta Un solo adiós ndéve tame'ẽ Adiós Ahí estamos, ¿eh? Orate, mame. También tenemos a María Olmedo, dice, quiero escuchar este hermoso tema, ¿eh? Sí, de los hermanos Ojeda de Carapegüey. Pensamiento. positivo. Che katu idistinto ajepokuaa jeýma saño. Y hoy estamos escuchando de fondo Radio Mía Llévale, ¿eh? Y pona tema, ¿eh? Bueno, tenemos a Lucinda Mereles, ahí está conectada. También tenemos a Chela Domínguez, sí, que los pone súper. Tenemos a Teresa Gómez, dice, buenas tardes, amigo. Qué lindo, espectacular la polca paraguaya. Te saludo desde Capiatá, Paraguay. Éxitos y bendiciones. Un saludo grande para toda esa gente linda de Capiatá, Paraguay, ¿eh? Y especialmente para vos, Teresa Gómez. Gracias por estar ahí en sintonía, ¿sí? También vamos a ver Fisi, también ahí está conectado, ¿sí? También tenemos a Elpidia Godoy. Dice, uy, qué música, dice, ¿eh? Desde Brasil, ¿eh? A ver, vamos a poner el traductor. Qué linda canción, dice, hermoso, que Dios ilumine siempre con cariño y que tengas una gran noche, ¿eh? Ahí está, muchísimas gracias por esa buena onda, Elpidia Godoy. Tomasa Trinidad está ahí aplaudiendo, gracias por estar ahí en sintonía, ¿sí? Ana Villagra dice, hola, soy Ana de Recoleta, ¿eh? Ahí está Recoleta presente, un saludo grande, ¿sí? Ahí tenemos a Deis Núñez, dice, uy, buenas tardes, Cristian. Te estoy escuchando desde mi barrio Carmelita de Asunción, ¿eh? Barrio Carmelita Asunción, excelente programa, dale, gracias. Deis Núñez por esa buena onda, gracias por estar ahí siempre en la sintonía de A lo Paraguay, ¿eh? También tenemos a Ana Villagra, dice, muy lindo el programa, qué buena onda. Deis Núñez dice, qué orgullo. También dice que le encanta, que está súper el programa, ¿sí? A ver quién tenemos. A Rufina Villalba dice, hola Cristian, un gusto volver a escucharte. Saludos desde La Boca Capital, ¿eh? Dale, gracias por estar ahí, Rufina Villalba, ¿eh? Un saludo grande también. Fiel oyente a lo que es a lo Paraguay, ¿sí? Tenemos a Adrián Morel Martínez, dice, hola, ¿qué tal? Qué buena noche que a todos esa hora. Dale media hora noche sintonizando desde Belén, Valencia, ¿eh? Ahí está, desde Valencia. Un saludo, un abrazo para todos. Ahí está, desde Valencia, España, está saludando Adrián Morel Martínez, ¿eh? Sí, hay mucha diferencia de horario. Y ahí estamos escuchando este hermoso tema de Flaminio Arzamendia, el dúo Quiñones Moray, ¿eh? Roja y Jude todo el tiempo. Ahí porá temas. Bueno, a ver qué tenemos. Cualquier cantidad de gente está conectada, los están escribiendo. Tomás Cardoso dice, hola, espectacular tu programa, estoy escuchando desde Buenos Aires, Bernal, ¿eh? Qué grande, ¿eh? Un saludo grande para Tomás Cardoso, sí. Tenemos a Adrián Morel Martínez, dice, ¿puedo escuchar algo de Recorriendo Itapúa? Abrazo, cómo no, ¿eh? Ahí vamos a estar preparando ese temita para vos, Adrián Morel. Mientras seguimos escuchando. Roja y de todo el tiempo. Porate, va. Sapy'ánte repiasérõ chehegui otro tapére. Reimese otro ykére ndaha'eichéne mba'eve. Porque che arresolve chejupe en este momento. Rohayhúvo todo el tiempo hasta amano meve. Hasta amano meve rohayhúne todo el tiempo. Upéichante jaseguírõ che jasẽma che irũrãme. Arrogante nde Tupãme che rayhu hag̃ua ndéve. Porque che arresolve che jupe cada momento. Rohayhúvo todo el tiempo hasta ama. Bueno, y vamos a salir para Adrián Morel Martínez, ¿eh? Vamos a salir con este hermoso tema, Itapuapot. Sale así. Voy a cantarle a mi cuna, la del pomposo Amambay, radiante como la luna que alumbra mi Paraguay. Cuando recuerdo mi infancia, las dulces horas de ayer, lamento que en la distancia me impida poderte ver. Si tu hijo soy, aunque morir, a cantarte voy, Itapuabote, y palma y a la receda yo te adoro a ti, mi bella ciudad. Cuando me alejé en pos de un amor, mi madre dejé sumida el dolor, llena de aflicción. Hoy al recordar y quiero regresar a ti, encarnación. La brisa del Paraná, esa tu loma clavel, que tu Virgen de Itacúa adora al guaraní fiel. Es tanta lloro tu selva, mi lejana encarnación. El día que a ti yo vuelva tendrá paz mi corazón. Si tu hijo soy, aunque me muere, a cantarte voy, Itapuacote, y palma y nube, a la receda yo te adoro a ti, mi bella ciudad. Cuando me alejo, en pos de un amor, mi madre dejé sumida el dolor, llena de aflicción, voy a recordar y quiero regresar a ti, encarnación. Y ahí estamos escuchando este hermoso tema de Uno por Uno, ¿eh? A ver qué tenemos. Isa Talleres González dice: buenas tardes, espectacular el programa. Saludos desde Rosario, Santa Fe, Argentina. Itacatupió una música de Adiós, Barquito Ye Esquelita. Bueno, vamos a estar preparando ese temita así para vos, Isa Talleres González. La deseaba tener presencia de Icoteve. Bueno, así que vamos a salir para Isabel Talleres González con este hermoso tema así, cantado por Emil Chambay, Mi barquito de esquelita. Pengakuaasýva ko receda Nde rekoviárõ techa hetũta Forárõ-máva nde joguaha Tal vez ñande ñanekatuvéima Che despreciágui upe nde sy Tahante che rosa del alma Ani che causa reiko asy. Ysyrymi ndajevaléta la che mensaje arahauka En un barquito la che esquelita ype reikóvo teretopa Ha upekuévo ahypymíta Villa San Pedro che resay Péro la che guyra ahayhuetéva ombojojáva pe kuarahy. Adiós barquito nde jarekóma ko confianza rejejokuái. Noticia triste de cargamento para la Rosa del Paraguay. Tal vez ñande ya ndaikatuvéima che despreciágui upe nde sy. Tahánte che rosa del alma ani che causa reiko asy. Akoietente che rohayhu jepéro péicha asejáma. Che rape'águi jaipe'áma hayhuetéva ne kuru'ũ. Bueno, a ver quién son los detalles. Tenemos a Rubén Lescano de fondo escuchando, ¿eh? Este hermoso tema, ¿sí? Cantado por ese hermoso grupo también. Bueno, ahí tenemos a Magda Martínez, dice, buenas tardes, me encanta tu programa, escuchando música paraguaya. Saludos desde Asunción, Paraguay, ¿eh? Saludos grande a todos los asuncenos, ¿sí? Y ahí pegadito ahí a Luques, a todos los luqueños también, ¿eh? Un saludo grande para todos ellos. También tenemos a Juan González, dice, buenas tardes, amigo polquero, dice, acá estoy, ¿eh? Escuchando y viendo desde Quitilipi, Chaco. Un saludo grande a toda esa gente linda de Quitilipi, Chaco, ¿eh? Y de, a todos los de Resistencia también, ¿sí? A toda esa gente linda de, que se encuentra ahí en Chaco, Chaco argentino, Chaco paraguayo, ¿sí? Saludo grande para todos ellos, ¿sí? Quería escuchar un tema, ¿sí? Vamos a estar preparándoselo para mi amigo Juan González, ¿sí? Por Jiménez Saucedo quiere escuchar, ¿eh? Bueno, vamos a estar preparando temita. Así que bueno, seguimos escuchando este hermoso tema. Ndachepochyiko che yvoty péicha jey ág̃a Jepe rehóma otro jyvárare osaytávo ne kuru'ũ. Nda'univéiva umi nde juru umíva chéve chembo'asy. Che resay mante osyrýva akoietente che rohayhu. Che resay mante osyrýva akoietente che rohayhu. Y ahí estamos escuchando de fondo este hermoso tema, ¿eh? Che amaremínte nderehe. Che ama'ẽmíntema nderehe, nde otroitéma repensa. Mombyrymi guivéntema che nderekomíre aikuaamaña. Ndaikatuvéima nde ypýpe aja, rohayhuetéramo jepeve. Saludamos a Juan González que quiere escuchar este hermoso tema por Jiménez Salcedo. Sale así para vos, será. ¿Eh? Y ahí estamos escuchando este hermoso tema, ¿eh? De Quiñones Moray, ¿eh? Flaminio Arzamendia. Los que ya está. De José, ¿eh? Ahí, a ver, tenemos a José Rivarola, dice, buenas tardes, Cristian, para el aporte, ya amigo, ¿eh? Alguna polca de Peperal de Alto Paraná, ¿eh? Bueno, vamos a estar preparando un temita para vos, José Rivarola. Un saludo grande para vos y para toda esa hermosa familia, ¿sí? ¿Seguimos escuchando? Naiporãi che rembiapo ahuga che rekovére. Pero en fin, pipaitépe che gustontengo ajapo. Jajapórõ ñandegustáva upéi tou la consecuencia. Tal vez no sé la inocencia ne'ĩra perdepa. Ajevérõ aiko amaña pe ahayhúva rapére. Aiko ranguéma otro ykére che korasõ ambovy'a. Che umi cheguise aiko péicha quebrantado, pero siempre enamorado che yvoty nde rehe. Aipotava'erãnte che Reiko porã reikoháre. Si ág̃antengo tokáne ha ma'ẽmi nderehe. Y para vos, José Rivarola, sí, de ahí de Alto Paraná, quiere escuchar de Pérez Peralta, sale así. No te muevas, no despegues tus oídos de acá. Ya volvemos con más música. Comienzo de espacio publicitario. Lolo, Lolo, queremos comer helado. ¿Dónde? A heladería Chocolato. Heladería Ciocolato, en Avenida 520, entre 168 bis y 169, donde podés disfrutar de postres, tortas heladas, gran variedad en sabores. También te ofrece el mejor café para disfrutar en su cómodo local o te lo podés llevar para disfrutarlo con tus amigos y acompañarlo con las mejores delicias que te ofrece Chocolato. Horario de atención de lunes a viernes de 8 a 23 horas, sábados y domingo de 12 a 24 horas, martes cerrado. Heladería Chocolato te espera en Avenida 520 entre 168 bis y 169. Entrega a domicilio sin cargo al 221 676 3139. 221 676 3139. También lo encontrás en Facebook Chocolato Helados. En Instagram Chocolato-helados. Heladería Chocolato. Para que lo disfrutes. Cristian PC, reparaciones y mantenimiento. Y también arma tu PC a la medida de tus posibilidades. Comunicate al 221-676-0364. 221-676-0364. Cristian PC. Acordate, ¿tenés problema con tu PC? 221-676-0364. Cristian PC. Hay un rayo de luz que entró por mi ventana y me ha devuelto las ganas. Salón UNICEF de Liz Martínez. Coafer, cortes, color, alisado, shock de queratina, reflejos, botox, mechas localizadas, puntas californianas, lifting y apliques de pestañas, manicura, maquillajes y depilación. Te espera en 170 entre 520 y 521. Horario de atención de 9 a 13 horas y de 16 a 20 horas. Solicitar turno al 221 506 4915. 221 506 4915. También lo encontrás en el Face Liz Carolina Martínez o en Instagram Liz-peluquería-tu estilista-10. Salón UNICEF de Liz Martínez. Cofer en 170 entre 520 y 521. Solicitar turno al 221 506 4915. 221 506 4915. Con la mejor atención de Liz Martínez. Mi pedazo de sol, la niña de mis ojos, tiene una Materiales Mota, materiales para la construcción, arena, piedra, cemento, cal, viguetas, hierros, tierra para jardín y tosca, herramientas, carretillas, trompos hormigoneros y todo lo que busques para la construcción y mucho más. También movimiento de suelo, pilotines, zanjeo, nivelación de suelo, excavaciones en general. Todo lo encontrás en Materiales Mota en 173 y 517. Consultas y presupuestos sin cargo al 221 364 75 61. 221 364 75 61. Materiales Mota, todo para la construcción en 173 y 517. Es bueno que le brindemos un aplauso para el asador. Parrilla Fabus, un aplauso para el asador. ¿Querés disfrutar de los mejores sándwiches? De chori, chinchu, vacío, bondiola, Parrilla Fabus, en 519, esquina 173. Ah, también tenemos delivery. Hacé tu pedido al 221-679-2847. 221-679-2847. Horario de atención de 11 a 15 horas y de 19 a 00 horas. Parrilla Fabus, la mejor parrilla y la mejor atención. Un aplauso para el asador. Rocío Fichas, hoy puede cambiar tu suerte. Comunicate al 221-624-8755. 221-624-8755. Rocío, cajera de casino online, plataforma Universe Game. Carga mínima, 1.000 pesos. Mínimo de retiro, 4.000 pesos. Todo habilitado sin límites. Acá está tu suerte. No te lo pierdas. Ro Fichas. Comunicate al 221-624-8755. 221-624-8755. Somos tu red de confianza. Mercería Mis Nietos. Todas las medidas de cierres, artículos de costura, adornos textiles y mucho más. Arreglo de ropas, venta de calzados, bordados, indumentaria en general. Mercería Mis Nietos. Nos mudamos a 520 entre 169 y 170, número 7246. Horario de atención de 8:30 a 20 horas. Horario corrido. Consultas al 221-543-9677. 221-543-9677. Mercería Mis Nietos. Nos mudamos a 520 entre 169 y 170, número 7246. Mercería Mis Nietos. Rorelli Nails y Showroom. Nails Promociones, Semi, Soft Gel, Spa Pies, Capping. Incluye dos diseños. Próximamente pestañas. Consultas y turnos al 221-577-1200. 221-577-1200. O te podés acercar a 169 entre 517 y 518. Número 1442. De lunes a sábados. Aceptamos todos los medios de pagos. Rorelli Nails y Showroom. Pedí ver nuestro catálogo y diseños al 221-577-1200. 221-577-1200. Con la amable atención de Lili. ¿Buscas una buena calidad de carne? Carnes del Parque, en 520, 180 y 181, número 8535. También tenés verdulería y fiambrería. Entrega a domicilio sin cargo. WhatsApp 221-438-8884. 221-438-8884. Fijo 491-7355. Aceptamos todas las tarjetas. Horario de atención de lunes a sábado de 8:30 a 14 horas y de 17 a 20 horas. Domingo de 9 a 14 horas y de 18 a 20 horas. Carne del Parque te espera en 520, 180 y 181. Yo, por leyes, puras trampas, inventamos Que alguien saque a bailar a la morocha que se muere de ganas. Pizzería Fabus. Pizzas, empanadas, sándwich, super napolitanas con fritas, super panchos y mucho más. Hacé tu pedido al 221-679-2847. 221-679-2847. Escucha bien, horario de atención de 11 a 14 horas y de 19 a 00 horas. Pizzería Fabus en 173, esquina 519. Envío a domicilio sin cargo al 221-679-2847. 221-679-2847. Pizzería Fabus, con la mejor atención y la mejor calidad. Que alguien saque a bailar a la morocha que se muere. Para la gente bien sencilla. Y para alegrar la ronda, mate dulce con tortilla. No te quedes sin gas. Gas El Tucu es la solución. En 522, entre 170 y 171, número 7584. También encontrás leña de quebracho y carbón. Gas El Tucu. Entrega a domicilio sin cargo en la zona al 491-7926. Gas El Tucu en 522, entre 170 y 171, número 7584. No te quedes sin gas. Gas El Tucu. Llega tranquilo nomás hasta ese rancho paisano que será bien recibido con un matecito en la mano. Cuida de tu vida, es tu camino. Carpintería Compran La Plata. Todo tipo de trabajos en madera, bajo mesadas, muebles personalizados y a medida. Garantía absoluta. Tu consulta no molesta al 221-631-5878. 221-631-5878. Horario de atención de 8 a 18 horas. Carpintería Compran La Plata. El mejor precio y la mejor calidad. Nuestros trabajos son avalados por más de 20 años de experiencia. Pedí tu presupuesto al 221-631-5878. 221-631-5878. También aceptamos Mercado Pago. Buscanos en el Facebook Comprá en La Plata y ves nuestros trabajos. Carpintería Comprá en La Plata. Siempre al servicio de nuestros clientes. Cuida de tu vida, es tu camino. Bueno, ahí estamos, ¿eh? Después de la tanda publicitaria, hemos vuelto con este programa que es A lo Paraguay, ¿eh? Por la 95.7. Bueno, ahí tenemos un tema de Pérez Peralta para José Rivarola, ¿eh? De Alto Paraná. El desprecio se llegué. Sin esta vida merece tornillo. Ae consolado, ay se ay Anduco ye se mi taleja. A equivocado, mi Porque se guapo y nene con el ario otro inocente. Hoy codeba noblemente, ay se cara, ay. Que cae de mi suerte a vivir tranquilamente. Si no se ve que intente, ayujú será jugar. Ay, cojan a pepe, pepe, a mi ve, ay, coco, ay, ya se dejó de Hoy me lo prenda, pues, pepe, te hice la comida. Pequeñita, rubia mía, Benjamina, se dejé. La pepe nairo mama de pico ma ea sea. Más que paisa pura jeita, ay se cara me cose. Y ahí estamos, ¿eh? Ahora vamos a salir con para Ramona Caballero Roda, dice, buenas tardes, muy buena música, dice. Voy a pasar o para y dice, vaya, dice, ¿eh? O otro, o sufrille corazón, dice, ¿eh? Saludos desde Garín. El destino pico se ha causado todo el tiempo. Apretaré sin consuelo, me pone un allá. Con la tristeza puesta en este lugar lejano. Ayer pango sin motivo, para irse a. Y ahora vamos a salir para Ramona Caballero Rodas también. O Sufrille Corazón por el dúo Pérez Peralta. La distancia Amasía se relaja hacia el borde del silencio y que el tiempo le llevo camar, remover el sufrimiento. Va ere para caer se como re ya brave oñua se le Aputama padece añando se cabeo o sufrirse corazón amasune tapere amasune tapere se le salió todo. Ama ende otuture howe kuima ahesa Dai potui con necedad dai piruma de jazmín Ojo pau mi para mí oje ya me coja Señorita ma putare por el a sufrir por el a sufrir Y triste con se cama Ya se indipa tu pano hija y siempre a La hija tu y pamo me uma me te pane Serenda pamo bebé ángel mi magaku Sabe sabe un e no igual que con no igual que con es ante kiri. Y ahí estamos escuchando este hermoso tema, ¿eh? Y por tema, ya ajusta siempre endereje. Bueno, ahí estamos, ¿eh? Bueno, a ver que tenemos a María Olmedo, dice, gracias por complacer esta linda, este lindo estar escuchando en esta lluvia, dice, ¿eh? Lluviosa, en este día lluvioso, dice, ahí está, ¿eh? María Olmedos, ahí está, ¿eh? También tenemos a Ramona Caballero Rodas, ahí que lo está saludando. A Deis Núñez dice, puede ser la música transitando Bañado Norte, dice, gracias Cristian. ¿Cómo no, eh? Vamos a estar preparando ese temita para vos, Deis Núñez. Siempre endereje. Siempre endereje. Y ahí estamos, ¿eh? Con Bañado Norte. Sí, para vos, Dey Núñez, ¿eh? Que estás ahí en sintonía. Quiero mi bien que esta canción llegue a tu oído. Quizás recién comprenderás que no te olvido. Ven junto a mí que mucho tiempo ya he sufrido. Lejos de ti, solo penando yo he vivido. Ven pronto junto a mí, dueña de mi ser. En Bañado Norte tengo el rancho que te ofrecí. Allí juntos los dos, en mi Taragüí, volverá a renacer el cariño que te di. Si me dejas me ausentaré, bella morena, donde tal vez me moriré con mucha pena. Recordarás el día aquel que me jurabas, cariño fiel cuando en tus brazos me estrechabas. Ven pronto junto a mí, dueña de mi ser. En Bañado Norte tengo el rancho que te ofrecí. Allí juntos los dos, en mi Taragüí, volverá a renacer el cariño que te di. Y ahí estamos escuchando de fondo este hermoso tema, ¿eh? Georgina Blanquita, sí, por Cirilo Ibáñez y su conjunto. A ver quién tenemos. A Lucinda Paredes, ahí está conectada, también un saludo grande para ella. También tenemos a Natalie Rojas, sí, los pone súper. También tenemos a Adrián Morel Martínez, gracias amigo, me pone. No, gracias a vos por estar en sintonía. Y ahí tenemos a un excelente cantante, cantautor, ¿sí? Pablo Peralta de acá, y dice, hola Cristian, ¿qué tal amigo? Va al aporte. Ina, ahí tenemos saludando Pablito Peralta de acá, un excelente cantautor que ya vamos a estar pasando música de su autoría, ¿sí? También tenemos a, desde Brasil tenemos, lo está saludando, de Ponto Porá, Brasil, ahí, Cristóbal Romeiro, un saludo grande también para él, ¿sí? Seguimos escuchando este hermoso tema, es Yuyina Blanquita. Bueno, también quiero saludar a toda esa hermosa familia que tengo ahí en la República Argentina, sí, que están ahora todos reunidos ahí en 20 522 522, ¿eh? Un saludo grande para toda la familia Gómez, ahí que está toda reunida, Peralta Gómez, sí que están ahí, ¿eh? También especialmente a Carlos Alberto Gómez, mi cuñado, sí que está ahí, también a Rosa Gómez, a Perla Gómez, a toda esa hermosa familia que tengo, ¿eh? También tenemos a este gran amigo Benigno Báez ahí, que saludo grande para él, sí. Y para su familia también, ¿eh? Ñande oñomba'erã. ja'eva'ekue Tupãsýme. Y ahora vamos a salir con este hermoso tema, sí, de la autoría de Pablo Peralta de acá. Y un saludo grande para mi amigo ahí, ¿eh? Nendive igustopaite. Ajépa iporã pe che jajoayhúrõ, nendive igusto entero mba'e. Che aime contento nendive aimérõ, en todo momento ndéko che mba'e, en todo momento ndéko che mba'e. Y ahí tenemos a Eladia Gómez, mi cuñada de Ciudad del Este, Paraguay, de kilómetro 10 Mondado. ¿Eh? De paso, un saludo grande a toda esa hermosa familia que tengo ahí en Ciudad del Este, Paraguay, en kilómetro 5 y medio de La Blanca, también en kilómetro 7 Ciudad Nueva, en barrio San José, en kilómetro 8, 8 y medio, 9 y 10 Mondado, ¿eh? También en Franco, en kilómetro 30, ¿sí? Un saludo grande para todos ellos. Y ahí tenemos a Eladia Gómez, mi cuñada, dice, hola cuñado, como siempre estamos ahí escuchando en familia y quiero escuchar Clamor de Amor, ¿eh? Y pona tema, ¿eh? Y un tema de los hermanos Peralta para Hugo. De paso, un saludo grande a mi sobrino Hugo Galeano, para mi sobrina Laura, para Nicolás, para mi cuñado Venancio Galeano. ¿eh? Un saludo grande para toda esa hermosa familia que tengo ahí en kilómetro 10 Mondadú, ¿eh? Ciudad del Este. Ndeichagua kuña ñandatopavéima, Chegustapaite pe nde lajami, Oĩva vy'a nendive ahasa, Ndéve antregáma che rekovemi, Ndéve antregáma che rekovemi. Ág̃a reikuaáma kuñataĩmi, Ndéve ame'ẽta che mborayhumi, Ndéve gustoite ja che conquistáma, Ndéve antregáta che Y ahí tenemos, ¿eh? Un saludo grande para Pablo Peralta de acá, ¿eh? Con este hermoso tema, ¿eh? Bueno, vamos a salir con este hermoso tema, Clamor de Amor, y pegadito a este, a pedido de Eladia Gómez, ¿eh? Y pegadito a este, para Hugo Galeano, un tema de los hermanos Peralta. Sale así. Yvyra ñepokyty, yvágare che pojái, hi'ãnte arosapukái che jare reiete. Ikangy che rekove, añandu la jaguantái, mamove la che rendái, aimeségui nendive. Che ahy'ópe che juvy, ha che py'aita rova, añemoĩ asuspira, ha che ãho mombyry. Osyry che resay, pe che rovagui amokã, ndajuhuvéima vy'a rohayhúgui che kamba. Ni michĩpa che yvoty, nerepensái che rehe. ojopoke. Ko'ág̃a jaharoviáma ahecháma nderehe, japu hague raka'e erérõ chéve rohayhu. Ha entéro ne kunu'ũ nde pasatiempo ra'e, ha che agueroviaite aimo'ãgui che rayhu. Umi jagozava'ekue che korasõme opytáma, grabado péina rekóma ne mborayhu pehẽngue. Ha ne promesa taite jandaseve g̃uarãvéima, ko'ág̃a ndaroviavéima che rayhu hague raka'e. Y ahí estamos, ¿eh? Para Hugo Galeano, 14 plantas por los hermanos Peralta, ahí en Ciudad del Este, ¿eh? Kilómetro 10 Mondador. De paso un saludo grande a Ulises y a Autelio Peralta, sí, ese hermoso conjunto de los hermanos Peralta. Upe che yvoty hekovia'ỹva pene mba'éicha nde avei. La che mba'éva jasekundína ahayhuetéva pe che symi. Ha che papa katu peikuaáma hekovia'ỹva ko guerrare. Ha'e Peralta ijapellido Juan Cancio hína la heraite. Oime avei che hermanakuéra Casilda hína majoraite. Ha Victorina la imenora ya entre dos mítema oikove. Oime ko Celso amoakã'áipe jademaitema hekopotĩ. Ha Victorino como de siempre vy'a torýpe nde recibí. Kilómetro 10 de katu Ramón, Ciudad del Este ombopoty. Amoirũ ñapeñag̃uahẽvo Aníbal Jama hekory. Oĩ Alfonso ñane ndive héroete ñandéve g̃uarã. Péina Balmori ipukavýpe ko'ẽ ko'ẽre ñande adora. Siempre Autelio ipurahéipe imbarakáne ñanemoirũ. Ha che jykére tory pa'ũme la ikatumívape amoirũ. Ha Maximino amo yvágui hendive Aida oho va'ekue. Ha ha'ekuéra ñande guiáne tape porãre tajaikove. Ko'ãva hína che yvotykuéra 14 planta completoite. Che ko Ulises hína che réra pohãiguetégui pomoñe'ẽ. Péicha che siempre umi aikoháre poadoráva cada ko'ẽ. Ha Paraguáipe ág̃a jevývo topytu'u ko che rekove. Ko'ápevente che pohayhúgui che purahéipe pohenoimba. Ajeruréva enterovépe jakuidapákena ojuehe. Y ahí estamos escuchando de fondo Aida mi amor se rogaiju, ¿eh? Porã tema. Y ahí tenemos a Dey Núñez, dice Gina Blanquita es mi segundo nombre. La Blanca es la única, dice ahí. Desde Asunción. Sí, Barrio Carmelita, Dey Núñez. ¿Eh? Ay, gracias por estar ahí, Dey Núñez. ¿Eh? Dorita Hermosa dice, hola Cristian, saludos desde Resistencia, Chaco. Podés pasar, pobrecitonte, voy de Pérez Peralta. ¿Cómo no? Eh? Vamos a estar preparando ese temita para vos, Dorita Hermosa, ¿sí? Seguimos escuchando Aina, mi amor, se roja, hijo. Ojapóma unos días sepy'ápe reiko hague Aina mi vida che rohayhu El amor se prende a mí Ko'ápe adeclarase Aina mi amor che rohayhu Ehaymiti mitãpa chéve upeva'erã aju ne rendápe Aina mi vida che rohayhu Nde rógape rovisitavo ne persona rehehápe Aina mi amor che rohayhu. Ndaipotái avei ere alograha ocasión Aina mi vida che rohayhu Como mbaraka che pópe adeclara ndéve el amor Aina mi amor che rohayhu La rosa con su fragancia tamoĩ che despedida Aina mi vida che rohayhu Arekónte ko esperanza jajogosávo algún día Aina mi amor che rohayhu. Y ahí estamos, ¿eh? Con el dúo Pérez Peralta, Pobrecizonte. Péina ág̃a ipaha llave nde rogaguýpe Hetaitéma tesaýpe ajahu che votymi Hetaitéma asufri ha aiko jepy'apýpe Ha nde siempre pukavýpe revy'a ha nde feliz. Che pytu osapeve rohenói ne morenita Ndénteko che virgencita consuelo mi reme'ẽ Pero péina ningo che ndehegui ajedespedíta Ne ñañáre rohejáta anive che rechave. Pobrecito-nte voi che ra'e pende ykére Anase ko vy'apére asufrimínte hag̃ua Ajeve nde reipota ajecha pe ka'aguýre Nde rehe jahe'oháre rohenóine che kamba. Y ahí estamos escuchando de fondo este hermoso tema y pona tema de los flamantes Ases del Paraguay, dúo Coyer Areco, Che Corazón No Aguantai, ¿eh? Bueno, ahora que tenemos a Elba Ramona González, dice hermosa polca, muchos éxitos y abrazo para todos. Dale, gracias por esa buena onda. Dais Núñez dice, viva la polca paraguaya, ¿eh? Claro que sí, Dais Núñez. Ahí tenemos a Benigno Valls, dice, buenas tardes, Cristian, mi radio amiga, dice, hermosos momentos. Me dedicás un tema hermoso. Bueno, ahí vamos a estar preparando para vos, Benigno Valls, ¿eh? Un lindo tema, ¿sí? ¿No mientras seguimos escuchando? Bueno, un saludo grande para Perro Pedro Torres, dice. ¿eh? Saludos desde Trinidad. De Trini Suárez, ¿eh? Buenos Aires, ahí está. ¿eh? Para Pedro Torres, dice. Saludos desde Tristán Suárez, dice. Ahí está. ¿eh? También tenemos salud rodando, dice. Saludos desde Sabio Escobar. ¿eh? Dale, gracias, gente linda, por estar ahí del otro lado. ¿sí? Gustavo Álvarez, ahí está en sintonía también. Está aplaudiendo Cristóbal Romanello, ¿eh? También. Saludo grande para él desde Brasil. Para siempre mi querida. Y para Benito Valls vamos a salir con este hermoso tema, como de siempre, Yerro Haiku. Sale así. Te mando a pase bote, que yo igual te lo guaré. Oñoñe me mi llego. Asapytáma che añomi. Como de siempre che rohayhu. Chembotavy nde neraka'e, ere osẽve che rohayhu. Ág̃a g̃uarãma mopa oime, ogueraháva ne yvytu. Che aroviágui upe ne ñe'ẽ, aiko'áicha aparece. Ne pore'ỹre che aikove, como de siempre che rohayhu. Nemandu'ápa che yvoty, che añuãvo ere va'ekue, oñoirũrã ko hína ñande, aníke opa ñane mborayhu, ha upéi rejúma nde rejuhu, rehayhuvéva ha che mboyke, aunque ymáma che roperde, Y ahora vamos a salir para Rosa Gómez, a pedido de ella, sí, quería escuchar dos hermosos temas de Lucas Ortega, sí, Los Brillantes Triunfadores. Así que sale así para vos, Rosa Gómez, ¿eh? Un saludo grande para vos y toda esa hermosa familia. Rofelicita nde vale ha ambuere che reko are jeheta retopa. Y ahí estamos escuchando este hermoso grupo de Lucas Ortega y los brillantes triunfadores de Caacupé, ¿eh? Dúo Gómez Pineda para Rosa Gómez, ¿eh? Mi cuñada ahí estaba eligiendo este hermoso grupo para que le pase, ¿sí? Y ahí estamos, ¿eh? Con este hermoso tema de Néstor Damiansky, ¿eh? Que para Deis Núñez dice, puede ser la música del gran cantor Néstor Damián Quiret, ¿eh? Que está de cumpleaños esta semana, dice Cristian. La inteligencia en el dulce guaraní. Y atrás de este le vamos a estar pasando Transitando, sí, para Deis Núñez desde Asunción, barrio Carmelita. Entero Ayer oré con nobleza. Perdona vuestra alteza, Jaime iré ofender. Si o paisa guapo ñaime, o esa jajendo iba, iñarando jetabuba, o yabunte bajape. Upe valente cose aprovechar este momento y a la par de mi instrumento, a su pica y pajaite. Anite y a Jaire, oye y cope arasipe, daipotainte cuarapupe, hoy mero no sereje. Jeta ara serori, a correbe tu apupe, baraka se yubabupe, ajetu pendeibotu, daikuabaibu a e, se arribeño be paume, ay conte mi kuno ume, da esa baitoasu. Pero peina se ve a Ogue mano maiko ero Amo tenonde la veo sereno y majajangua Upe vare y paja Se amo y bota pepe Ayuni benda putepe Amo pim pim baraka Se poi poti verá Ayuhagüey jane Aji hacia corazón me pende llano ya japa Senaji ay pojeya Penendive abu abi Testigo peina iba Wiñan de yara cereza. Se corazón agendai Hoy me pepe añanduba Kukiseisa se kutuba se yopija se canai Aba ventendo y kuai Kiriri jabe sufrida Kusaja y juñe mi miba Ajeya tajana y ay Entero pe póngase, pero hoy se yo beba. Se camba miaja y cueteba, se ve guarato pase. Se lucero ñemimbe. Se pijareo que sapeba, da emo ainte la jera, topeta pecuade. su querida queriendo dar su retiro, dice yo ya he recibido una traición de Huí. Imposible virgen pura lo que oigo, mi Señor, mi Dios y mi Creador, Maestro cogendúa. Con el alma roja y Cuba, con todo mi corazón, calumnia tan sin razón, con Valenia y Muajeva. Es inútil tu defensa porque yo ya estoy enterado. La suerte que te acabo y cual de destreza. Ni le manda la promesa, ya no volveré a amarte. Algún día has de acordarte a condena y fumarere. Hoy me la vecindad falsamente se cuenteaba, a me interesaba procurar mal informarme. Con el fin de abandonarme, repitamos en directuera, tan de goza la cuentera, esa maldita infame. Al cabo de mis sufrimientos, en ese verosa, antes de que os rebosa, mejor retirarme a tiempo. Mejor retirarme a tiempo antes de que os rebosa. Señor San Miguel te cuento, yo pongo mi sufrimiento. Bueno, a ver quiénes son los que están conectados. ¿eh? Tenemos a Gladys Velázquez que dice, buenísimo tu programa, que Dios te bendiga hoy y siempre. Dale, gracias. Gladys Velázquez, gracias por esa buena onda, gracias por estar ahí en sintonía, ¿sí? Tonita Hermosa dice, hola Cristian, saludos de Resistencia, me pasás Teresita, gracias. Bueno, ahí vamos a estar preparando ese hermoso tema para vos, Dorita Hermosa, ¿eh? Ese se año enamoraba, ese amor cuico en mí. Tu sonrisa ha de ser quien iba con ti. Repucaron de yucu, ese amor cuico en mí. Ndojaguínte voi kumyja ohesapéva Nde resa iporãitéva che amor ku'ikuemi Y cual pétalos tus labios y color pytãngymi Azúcar chugui otykýva che amor ku'ikuemi Ndajuhúiva gueteri nde tyvytápe ojoguáva Ipo'i ha ikarapãva che amor ku'ikuemi. Esa agua cristalina osyrýva mbeguemi. Esa tĩ ho'ysã asýva che. Y ahora vamos a salir para Dorita hermosa. Teresita, ¿eh? Cantada por Juan Cancio Barreto. Y ahí estábamos, ¿eh? Con este hermoso Teresita, ¿eh? Por Juan Cancio Barreto, sí. Bueno, ahí tenemos a Ana Villagra, ¿eh? Que dice, hola, soy Miguel de Luques, está muy lindo el programa. Ahí está Miguel de Luques, ¿eh? Un saludo grande para él, sí. Y también tenemos a Gladys Velázquez, dice, hola, buenas noches, amigo, puede ser un que quiero escuchar una música carapehueñore, dice, ¿cómo no? Ahí vamos a estar pasando este a mi flor carapegüeña. Para vos, Gladys Velázquez. Aretéma ningo che nderehe angajere, Hi'ãitégui nendive oikove che mborayhu. Ha upeve rejepoyhu reme'ẽ che rekovépe, Anivéna tesaýpe ãichaite che mbojahu. Naimo'ãinte trigueñita remboyke ndéve ha'éva, Porque che ningo querida ndavy'ái nderehe'ỹ. Ndaipotáinte ojoavy ñane ánga pe tapére, ha aiko jetasẽme chága umi ánga tyre'ỹ. Jepeve namesẽirõ aipota che rerovia. Rohenóima ningo che añete che purahéipe. Aipotágui napysápe reimehápe og̃uahẽ. Che aiko ne amoñe'ẽ con nde réra Azucena. Como flor karapegueña roipota ndéve añoite. Y ahora vamos a salir con este hermoso tema del conjunto Brisa Guaraní, el refrán o Oñacumpli, ¿eh? De la autoría de Ulises Peralta. De paso un saludo grande para Ulises Peralta, Eutelio Peralta. Y para Marcelisa Valdés, ¿eh? Un saludo grande también para ella. Para Justo Saracho. Un saludo grande para esa hermosa familia, ¿sí? Bueno, que tenemos a Dorita Hermosa, dice, gracias por el tema, dice Dorita Hermosa. ¿eh? Resistencia Chaco, dice Corina Jiménez, dice, buenísimo, me encanta. Ahí está, ¿eh? Y ahí tenemos a Dorita Hermosa, dice, ¿qué tema? Ahí está, ¿eh? También tenemos a Taquillo Gómez, dice, saludos desde Villa Gesell, siempre lo escucho, linda música. Qué lindo, ¿eh? Partido de Villa Gesell, ahí acá en la República Argentina, esas hermosas playas que tiene Villa Gesell, ¿sí? Teresa Rodríguez dice, desde Brasil, ¿eh? Está Teresa Rodríguez, dice, buenas noches, Teresa de Curi... Cuyaba, muy bonita familia Galeano, dice, Orqueña, ahí está, ¿eh? Presente, sí. Gladys Velázquez, que está ahí a full, le dice, ¿eh? Buenísimo tu programa, dale, gracias por esa buena onda, Gladys Velázquez, ¿eh? Gracias por estar ahí en sintonía, sí. Dais Núñez también dice, excelente, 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 gracias, Cristian, por la música, amigo, ¿eh? Ahí está, de un gran cantor, ¿eh? Ahí está, sí. Cualquier cantidad de gente está escribiendo. También tenemos ahí a Alfredo Schwein. Dice, ¿de dónde sos? Ahí está. De la República Argentina, de una hermosa ciudad que es Ciudad de La Plata, una hermosa localidad que es Melchor Romero. Ahí se encuentra la 95.7 para todo el mundo, ¿eh? Y este hermoso programa que es A lo Paraguay. Y ahí tenemos a Teresa Rodríguez desde Brasil, ¿eh? Que está aplaudiendo, está saludando, ¿sí? También tenemos a Ramau Dávalos, ¿eh? Dice, buenas noches. Envía una polca allí, la última carta, dice. Estoy aquí en Bela Vista, Mato Grosso do Brasil, ¿eh? Ahí está el amigo, Ramaus Dávalos, sí, dice, mi cuñado Mauricio y toda la familia escuchando, dice, ahí está. Qué lindo, ¿eh? Gracias por estar ahí, ya vamos a estar preparando ese temita para vos, será, ¿eh? Y ahora vamos a salir con este hermoso tema para Venancio Galeano, para mi cuñado, Che Pueblo Ybycuí. ¿Por quién? Por el conjunto de Brisa Guaraní. Saludos grandes para Marcelisa Valdés, para Ulises Peralta, Autelio Peralta, toda la familia. Che pueblo porã. Karasaty, oime Costa Hũ ha Paso Pare, oime Rincon'i, Cerro Tatukua ha Isla Pa'ũ che vy'a hague. Oime Cordillera yvága rovái ñu hovy porã, upépe opurahéi pe Santo Cristal, ha che purahéi hetamo herakuã. Tapurahéi Takuary, cuna del centauro. Hovái oime Minas kue mandu'aiteha. Upépe oiko va'ekue ku cañón cristiano. Heta ñane defende upe guerra aja. Oime avei Entre Ríos ysyry pa'ũme. Urutau ha Itaupa chupe ombojegua. Ha upe pueblo rembe'ýre icónico ipupa Sosarral omboguepaitéva pumbyry ha ijysyry porã. Sapy'ánte che ko'ẽ opa che pytu pueblo yvyku'i mba'éichatamo upe nde pohéi tapytu'umi. Pende arasaty oime Costa Hũ ha Paso Pare, oime Rincon'i, Cerro Tatukua ha Isla Pa'ũ che vy'a hague. Oime Cordillera yvága rovái ñu hovy porã upépe opurahéi. Ahí está, vamos a salir para Ramón Dávalos, ¿eh? Que quiere escuchar la última carta, sí, en Bella Vista hasta Mato Grosso do Brasil, dice, ¿eh? Está escuchando con toda la familia, con su cuñado Mauricio, ¿sí? Así que bueno, para vos sale así. Me has hecho soñar despierto, mi correntina, cuánto te amé, ni te imaginas. Que digan los que se amaron en la vida, si hay un amor sin despedida. Que nada te haga llorar si me recuerdas, porque los recuerdos gratos no se olvidan. Te escribo para decirte que comprendas que amor en la lejanía no puede ser. Allá en Alvear en una tarde de verano, juntito al río Aguapey besé tu mano. De la emoción te vi llorar, luego reír como las perlas del sausal. Pobre mi amor, allá en Alvear en una tarde de verano, juntito al río Aguapey besé tu mano. Yo me alejé, pero eso sí, jamás te olvides que yo nunca te mentí. Que nada te haga llorar si me recuerdas, porque los recuerdos gratos no se olvidan. Te escribo para decirte que comprendas que amor en la lejanía no puede ser. Allá en Alvear en una tarde de verano, juntito al río Aguapey besé tu mano. De la emoción te vi llorar, luego reír como las perlas del sausal. Pobre mi amor, allá en Alvear en una tarde de verano. Bueno, ahí estábamos escuchando este hermoso tema, la última carta, ¿sí? Bueno, hoy tenemos a Isabel Ortiz Romero, dice, buenas noches, aquí de Punta Porá, Brasil. Éxito con el programa, ¿eh? Ahí está. Gracias, Isabel, por esa buena onda, gracias por estar ahí en sintonía. También tenemos a María Urillón Morinigo dice, buenas noches, señor locutor, quiero escuchar, por favor, algo de Quiroga Ferreira. Soy de Seiza, gracias a Dios, que Dios te bendiga siempre. Ahí está, gracias por esa buena onda, María Urillón Morinigo. Así que para vos, sale así este hermoso tema de Quiroga Ferreira y los Tribadores. Che ha che mbaraka roikóva ropurahéi hetáma ndorokevéi rohekágui ore rurã. Hasýpe topa peteĩ che gustarã ja ndohasávai ni una raya peteĩ blanca porã. Upe pyhare voi ahecha ichupe che képe he'írõ che apysaitépe ne mba'erãnte ko che. Apay pyharevete ajesakýtykyty che korasõ che jopy ahechasénte ichupe. Héra nda'emo'ãi porãikéva rohendu, che añónte tañandu ahayhuha ichupe. Oime ko'ã rupiete che kurundu apytépe, oĩma korã mbytépe ndohomo'ãi mamove. Che mba'erãicha voi añangarekóva hese. Y ahí tenemos a Dina Roa, ¿eh? Un saludo grande para ella y para esa hermosa familia, ¿sí? Dice, buenas noches, Cristian, como todos los sábados disfrutando de tu hermoso programa. Dice, quiero pedirte de lejos de mi tierra por Ocampo Vera, los triunfadores. Gracias, mucha suerte. Ahí está Dina Roa, un saludo grande para ella, para esa hermosa familia que tiene, ¿sí? Así que para vos, sale así. Ange pyhare añenóvo akemímo hag̃ua Jahechápa upe aja michĩmi ndapytu'úi Ne'ĩraramo g̃uarã nde jevýntema vaicha Rejúvaicha che renói apáy ha ndorojuhúi Ha ko'ág̃ape upépe che añomi anga apensa Mba'érepa ko'ãicha ko'ág̃a añeñandu Mba'e mba'e ajapórõpa ikatúne che rerovia Ko ndéve g̃uarãmínte arekóva mborayhu. Che nde ningo mi reina rerovia ranguemo'ã, mba'eichaite pevépa nde rayhupápe aiko asy. Rerekómango Luisa nde poderte hasta che ág̃a ha upevére ne ñaña chendive che tupãsy. Ha upéicha apensahágui arete kuakeve'ỹre apyta jevy ra'e che ropevy sapy'ami. Rehokuévoma ra'e reipe'a upe nde juru ha ipaha che mboadio che reja tyre'ỹ. py'aguapy. Ani oñekumplisepa ko'ã seképe guare. Y ahí estamos con las hermanas Caballero, ¿eh? Este hermoso conjunto. Y ahí tenemos a María Cristina Cocuejo, sí. A la mamá de las hermanas Caballero, sí. Saludo grande a Quique Caballero también. Y ahí estamos, ¿eh? Gigo Tudu Moroti Mi, estamos escuchando con esa hermosa voz de las hermanas Caballero, sí. También quiero saludar a Gladys Velázquez por estar ahí en sintonía. Y está, dice, ahora estoy a full, dice, ¿eh? Ahí tenemos. Y ahí tenemos a Ulises Peralta, ¿eh? Qué grande Ulises Peralta. Hace rato que no lo veo Ulises Peralta, ¿eh? Dice, hermoso el programa. Mi buen amigo, dice Cristian. Das ganas de escuchar y escuchar tu programa, ¿eh? Buenísimo. Felicitaciones y que nunca se acabe, ¿eh? A lo Paraguay, dice, ¿eh? Ahí está Ulises Peralta, sí. Un saludo grande para él y para esa hermosa familia que tiene, sí. Del conjunto Los Hermanos Peralta, uno de los primeros conjuntos acá en la ciudad de La Plata de Polka, ¿eh? Uno de los primeros polqueros. Que gracias a él yo aprendí mucho de lo que es la polka paraguaya, ¿sí? Así que siempre voy a estar agradecido a él, ¿sí? Gracias por estar ahí en sintonía hace rato, ¿eh? Y ahí tenemos a Gladys Velázquez que dice, bueno, gracias por tu programa y que Dios te bendiga siempre, me pone, ¿eh? Gracias, Gladys Velázquez, ¿eh? Gracias por estar en sintonía. Dice, ta, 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 ahí está, ¿eh? A full. Day Núñez dice, último pedido, Cristian, la música dejó 4 arrieros, Owe, dice, ¿eh? Qué bárbaro. Qué partida, jaja, dice, ¿eh? Cierto, cierto, dice Day Núñez. Así que bueno, ahí vamos a estar preparando ese temita para vos, Day Núñez, ¿eh? Apoyo un triste suspiro, apytáma asufrívo para siempre cheañomi. Che yvoty rekovekue hetaitéma rohenóiva, purahéi che ajapóva ndéve g̃uarãnte voi. Ndavy'ái añesenti nde che rendái mamovénte. Ama'ẽse nde rehénte che yvoty morotĩmi. Che ko'ẽ añembyasy roha'arõvo ko'ápe, aikove nde rayhupápe che añotyre'ỹmi. Ha nde katu revivi regoza la alegría, che asufríva en la vida neremomba'éi voi. Y ahí tenemos a Rosa Gutiérrez, dice, buenas noches. Sábado Polquero, saludos, ahí está Rosa Gutiérrez, ¿eh? Gracias por estar ahí en sintonía. Mba'éreiko che yvoty nderejúi ni un minuto, eimo'ã piko igusto jahaikóva pore'ỹ. Ehejána che yvoty mombyry nde mbovy'áva, ha eju peteĩ ára embogue che vy'a'ỹ. Bueno, ahí vamos a salir para para quién era, para Dais Núñez, sí, Dais Núñez quería escuchar Areco 4 Arriero, así que sale así. Areko cuatro arrieros, distinto pelo meme, peteĩ morenoite, iñakãrangue sa'yju. El blanco hi'avuku, el trigueño ipire sa'i, el rubio katu ififi, mboriahu kártaicha ipuku. Aiko che tavyrai, ña momento napytãvéi, ogaguápe nañe'ẽvéi, mba'embochevo jehu. Lo que es la karaku, nahenduvéi avavépe, adebéma opa almacénpe, aperitivo amboy'u. Péicha voi kóva ñande veleta no lo kuña. La vyra yvyrakare oje'e ndopavarãiha, ha upévape che aha ndaikatúi ajejoko. Ojopyru pe areko irundyvéva pendejo, ha upéicha piña el viejo vaikuépe maiko. Menos mal ko che formidable enterovéva ndiche che buena, el blanco la isuertevéva pyro'ípe ainupã. El moreno akãpytã ante potĩ jarreador-pe, amokõe corredor-pe aimetemete po'atã. El trigueño hova'atã ha ko'ẽrõ apopo'óta, ndopagáiramo che cuota financiera-pe adevepa. El rubio-pe acompleta, aru che kuãre hondíta, ambopy syvare bombita ha upépe ojesujeta. Bueno, ahí se acaba de comunicar María Elba Gómez, ¿eh? Quiere escuchar un tema en especial, sí, que fue dedicado a su hermano, que ya no está, desgraciadamente. Adiós, Juan Ángel, y sí, por la autoría de Ulises Peralta y Auterio Peralta. También quiere escuchar para todas sus familias de acá de Argentina y de Paraguay, Kuarahy Cuevo, sí, para Carlos Alberto Gómez, Ogami Culata Yobay también. Así que bueno, vamos a salir con este tema que fue hecho por los hermanos Peralta, para toda la familia Gómez, sí, también para mí, que fue uno de los cuñados que tuve, que bueno, desgraciadamente ya no está más, ¿no? Así que bueno, siempre le voy a estar agradecido a los hermanos Peralta por hacer este tema y tenerlo siempre presente en nuestros corazones. Así que sale así. Adiós, Juan Ángel Gómez. 27 de agosto opu'ã torýpe osẽ oho. Kuimba'emi hekuaitépe ideber ocumpli hag̃ua. Ha upe díape ra'e ipaha el mensu turismo-pe og̃uahẽ. Ni ha'ekuéra oimo'ã'ỹhágui hesay hováre ojejuhu. Iñermanokuéra itarovapa tuichaite mba'égui ñande rekove. Solución rekáva osuspiráva ha más día ivaive. Tuicha mba'égui upe esperanza otro pítape otralada. Upépe oikévo ijetu'uvéma upe hekove oñepyrũ ikangy. 5 de septiembre marara'e yvy apére ipaha oĩve. Ko'ág̃a ohóma la eternidad año 2012 chupagueraha. 3 de la tarde, Ciudad del Este, ya aquí Jurema opyta. Itúa isy ha iñermanokuéra tehayhovarema ojecha. Iñermana ha hermano ojeplageáva ani che hermanito ore rejaite. Ha'éko umíva ja nohenduvéima si pe Ñandejára hese ipoja. Iñamigokuéra oĩva guivénte hesay hováre enterovete. Avave voíngo ndogueroviái upe hekove ipirumaha. Un día miércoles desgraciado jey voíko oñekumpli. Juan Ángel Gómez ja ohoitéma Tupã ykére oiméne ha'e. Amo La Plata-pe opyta iñamigokuéra ñentristece. Lugar Florido-pema oiméne Juan Ángel alma opytu'u. Hermanos Peralta en homenaje ko verso mime romombe'u. Ja'epami oñondivepa Juan Ángel Gómez ñande reja. Adiós ro'éma ndéve amigo rojedespedíma ore ndehegui. Hermano Peralta puraheimíme ya para siempre ma repyta. Bueno, agradecido de corazón a los hermanos Peralta por hacer este tema, ¿no? Que tanto me llega a mi corazón por la falta de ese gran cuñado que tuve. Así que bueno, no tengo mucha más palabra para decirle porque bueno, lo siento y bueno, lo tengo en el corazón y bueno, vamos a seguir con Kuarahy Ykykuévo por los latinos y Fran Cabral, para toda la familia Gómez y para Carlos Alberto Gómez, Ogami Culata Yovai. Sepan disculparme. Siempre torypápe sañomi roha'arõ. Ndaikatúi ajoko pe sa'y añohẽva. Nendivénte aimesetéva tokuera che korasõ. Avy'aieterei karu og̃uahẽvo Kuarahy oikekuévo sañomi nde reheve Aipotánte rejumi sapy'a ndikatúrõ Mborayhu reikuaárõ nderehe tamahẽmi. Paraguay upe che reñói hague. Ha che mombyry aime ko'ã tetã ambuépe, reju amante che képe rosoña cada pyhare. Ogami kulata jovái parralera ne renondépe, amboty upe nde yképe atereremi hague. Oime naranja he'ẽ aguacate ha guavira, añotĩ hague che ky'a, asajérõ atorory. Che róga kapirimi yvoty nembojeréva, oime ku'i iporãitéva upe nde ykuapaje. Ymami korochire upépe opurahéiva, aréma nahenduvéiva Paraguái aheja guive. Ogami kulata jovái parralera ne renondépe, amboty upe nde yképe atereremi hague. Oime naranja he'ẽ aguacate ha guavira, añotĩ hague che ky'a. Y ahora vamos a salir con un tema para para mi cuñada, sí, Perla Gómez, Blanca Cabellera. Blanca cabellera pentero henoita porque la nerea ningo ndaikuaái. Rohecha ha ára che mbotavetéva kuña mi porã ndejojahái. Ndahecháiva che ndéicha iporãva jepérõ hetáma háicha akorre. Upévare che péicha che ha'éta ndaijojahái pende rekove. Upe ne rembe rosada kañýva che mokañypáva repuka jave. Hi'ãitente chéve aja ne rendápe ha'e ñapysãverõ hayhu che. Upégui ojei ne deseo arekóva che mokañypáva rohecha jave. Ipyharekue ndakeporãvéiva ajapa jeréiva ko'ẽmba peve. Ajépa ivale Tupã Ñandejára ndéicha iporãva ha'e ombou. Ko che mborayhu rembotarováva nde rehe apenságui káda ka'aru. Blanca cabellera ndejojaháiva nde rekautiváva ko che mborayhu. Hi'ãiteva'erãnte areko la suerte ha nde jyva árima apytu'u. Bueno, a ver quién tenemos, quiénes están conectados. Ahí tenemos a Deis Núñez, dice. Joita Cristian, sos un capo, ¿eh? Ahí está, gracias por estar ahí, Deis Núñez. ¿Eh? También tenemos a Gladys Velázquez, a Cecilio Moliorquín, dice. Lo como todo. Ahí está saludando, ¿eh? Gladys Velázquez dice, bueno, gracias por tu ayuda, dice, ahí está, ¿eh? No, gracias a vos por estar ahí en sintonía. Dina Roa, me merezco, dice, quiero dedicar a todos mis primos y primas los días González, 18 de octubre, en memoria de mi tío Aneri, ¿eh? César, Jorge y primas, ¿eh? Ahí está Dina Roa, así que se lo está dedicando a todos sus tíos, ¿sí? 18 de octubre. Así que bueno, vamos a estar preparando 18 de octubre. También tenemos ahí a Shelly Marroquín, tenemos a Deis Núñez. Deis Núñez dice, Blanquita es la única que es a Bravo, ¿eh? Ahí está Deis Núñez, ¿eh? Asunción, Barrio Carmelita. Seguimos escuchando este hermoso tema Poblacito León y su conjunto. Se purahéi pero moñe'ẽ Nderayhupápe tamavive Aperdepáne che virami Ha ndéke péicha nde esegui Joayhu porãme tajaikove He'i maymáva ñande rehe Ejemplorã ko'ãva oĩ. Ndéko ha'e la che irũrami heta apytégui romboyke. Ajerovia rupi nderehe péina ko'ág̃a jedecidi. Jareikuaáma che yvotymi ko'ẽrõ ára tojehecha. Ndete voi ha la che irũrã. Y vamos a salir para Dina Roa que se lo dedica a su tío, ¿eh? Díaz González, 18 de octubre. En memoria de su tío, dice, ¿eh? A Neri, a César, a Jorge y a sus primas. Así que sale así. Tercero mimbiháicha kuarahy renonderã orasẽ Paraguaýpe el Partido Liberal 18 de octubre liberal opu'ãmba por la patria y el partido ohekávo libertad Liberales a la carga mayorvero sapukái ñamanórõ ñamanóme por el bien del Paraguay ha omano ñorãirõhápe macha'ĩ ojejuka por la gloria de la patria y el Partido Liberal. 95. Nos podés escuchar por www.paravos.fmmiradio.com. Aviosa amada Blanca Angelina ipahaite maromoñe'ẽ. Siempre arahata che korasõme kujagozava'ekue oñondive. Alguna vez reñepysãngávo nemandu'ákena che rehe. Nañapore repagárõ hína nde rayhuha remboyke hague. Bueno, ahí está, ¿eh? A ver qué tenemos. Cualquier cantidad de gente, y sépanme disculpar, porque no voy a terminar de complacer a toda esta gente linda que tenemos del otro lado por tantos pedidos, ¿sí? Estas 3 horas no me alcanzan para poder difundir lo que es el folclore paraguayo, ¿sí? Tenemos a Fidel Méndez, dice, buenas noches amigos, estoy escuchando a full, ¿eh? Con mi señora Nélida, soy orqueteño, dice, y vivo en Argentina. Me complaces con la música Florcita Misteriosa para mi amor Nélida. Muchísimas gracias, amigo. Te aprecio mucho, soy de pastelero y cocinero. Ahí está, ¿eh? Pastelero y cocinero, ¿eh? Así que bueno, para vos sale así, Florcita Misteriosa. Florecita misteriosa de la seda que Reguasai agua se ari nere akua bebia se. Pero seco yembase ahupapo se lleva a. Debe ñion pero y mi adorada tu pase. Reikuanga ura e por ahí juse arecoba. Amorcito encantadora y potase perdona. Se jaendra y juja, mi estrella guiadora, mi esperanza protectora y potente igual. Ni la selva adornada, ni el nido de riqueza. No lo cambia y se princesa o que nuba tocre. Comienza entero de aquel hombre de nobleza, de que se deja la grandeza, solo Dios da usted. Pero obviamente coja Eva, mujercita idolatrada, y mi diosa adorada, rojenoita, coiseite. A mi ve a padecer en mi bohemio alejar. Nacerá el juiro mi amada en volquente se. Mil veces te repito y te juro hasta mi muerte. La tu paijano en mi área, al juban de Iseite. Tu fácilmente arroga, ani jamás se mala suerte. Naño mita será el jujatare con felicidad. Me despido mi tesoro y mi única esperanza. Ay, vi tu to, güera, janeria, cuasere, donde. Haré con mi seje la más pura confianza. Dato paija en el mundo, ajal juban de Isaite. Y ahí estamos, ¿eh? Escuchando de fondo Cuñá de Sajú, ¿eh? A ver quién tenemos, a Susana Gómez. Dice, hola, de 10 el programa. Podía pasarme Blanca Cabellera. Recién acabo de pasarlo, ¿eh? Saludos desde Corrientes me pone. También tenemos a Mundio Vera, dice, ¿cómo está, amigo? Buenísimo tu programa. Saludos desde Santiago. Gracias por esa buena onda, gente linda, por estar ahí en sintonía, ¿eh? Bueno, tenemos con el pulgar para arriba a Carmen Arrúa, Isa Bogado, a Teobaldo Jiménez, a Margarita Martínez, a Bernardino Benítez, a Miguel Solís, a Nelson Gustavo Rojas, a Ángel Genes, a Guillermo Rivero, Ignacio Díaz Benítez, Margarita Martínez, Simeón Miranda, También tenemos a Enrique Dávalos, ¿eh? Dice, hola amigos, felicitaciones, escucho tu programa. Felicitaciones, saludos desde Buenos Aires, ¿eh? Ahí está saludando Enrique Dávalos, ¿eh? Muchísimas gracias. Antonia Cabaña también está ahí en sintonía, un saludo grande para ella. También tenemos a Nélida Jiménez, sí, que está, pone súper, sí, está ahí. Tomás Trinidad también. Neri Ruiz. Gracias, gracias gente linda por estar ahí del otro lado. Tenemos a Norma Beatriz. Qué bueno lo pone Norma Beatriz, ¿eh? Bueno, tenemos cualquier cantidad. Juan Jiménez dice saludos desde Villa 213, Formosa, dice Argentina, ¿eh? Y ahí tenemos a Juan Jiménez, dice, hola, buenas tardes, primera vez que escucho este buen programa, dice, te pido un tema de Regimiento 13, tuyo y tuyo, ¿eh? Escuchando con mi abuelo, con papá, fuerte en la guerra contra Bolivia, dice, saludos a todos los descendientes, ¿eh? Ahí está. Bueno, ahí estamos complaciendo, ¿sí? También tenemos a Reinaldo Ramírez Ortega, dice, ¿qué tal? Excelente programa, Reinaldo, ¿eh? Saludo grande para él. También tenemos a Isa Abogado, dice, te saludo desde Paraguay. Dale, gracias por estar ahí, Isa, ¿eh? Gracias por esa buena onda. También tenemos a Antonia Bernal, dice, súper. Antonia Cabaña dice, hola, saludos a todos para mis amores, Crescencio Rosario, con un tema, dice, ¿eh? Deis Núñez dice, orgullo. Bueno, gente linda, yo ya me estoy despidiendo, ¿sí? Ya se me está por terminar el programa, ya me viene la tanda publicitaria. Así que bueno, agradecidos a todos de corazón, ¿eh? Será hasta el sábado que viene, si Dios quiere. También quiero agradecer a todos ustedes por haber estado ahí del otro lado. Hoy, sépanme disculpar, cualquier cantidad de gente me están escribiendo, me escribieron. No pude terminar de complacer a todos porque ya se me termina el horario, ¿sí? Estas 3 horas de folclore paraguayo. Así que también quiero agradecer al señor director Pablo Salinas por poder brindarme este espacio, ¿sí? Gracias por estar ahí siempre para yo poder estar difundiendo lo que es el folclore paraguayo. Así que bueno, muchísimas gracias a todos ustedes. Yo ya me estoy pidiendo, será hasta el sábado que viene, si Dios quiere, de 18:10 a 21 horas, con lo que es A lo Paraguay por la 95.7. Historia pyahu ko'ẽramogua. Reinte boli heko ensuguyva ndohechamo'ãi y Paraguay. Oĩhaperãme ipopiarasýva Regimiento 13 Kavichu pochy. Punko oimo'ãta raka'e ijypyrõ ojuhúta ápe pirepererĩ. Ha ojepojoka gringo tujavýrõ Nanaguã rokẽ ojosoiti. Tugueta apytépe ou la victoria Regimiento 13 opukavymi. Ág̃a jaikatúma he'i la historia ndopamo'ãiha raza guarani. Ipyahẽ cañón ndosovéi metralla ñamamboka'i ha yvate avión. Ani upevére ndoku'éi muralla romoĩva'ekue quinta división. Ñane tiko oro yvytúre cañón ha mboka ratatĩrengue. Ha ojo'a ári jahecha peñúre inevu jo'a molire ogue. Ava'i akãngue ko'ápe ha pépe akãverakuéra omosarambi ha losy katu machete ha ipépe ikokuepeguáicha lo mitã okopi. Natahupimi mano la visera ha tamondoho che puraheimi. Amongarai manaragua trinchera che regimiento trece Tuyutí. Número 13 che regimiento tamoñarõmento jekuaa. Cortina nagua che campamento la muralla viva ojeha. Cortina nagua che campamento la heroica quinta che división. Número 13 che regimiento solito el uno che batallón. No te muevas, no despegues tus oídos de acá. Ya volvemos.